Hello guys, tunia hi orange mukbang kahin bol ding hi o, na ve uvin. Chu hi kin neh chai vam, kin neh chai jou le vam na ve uvin. Let na let thei hi. Sat dan dan chu sa be sa ta ta. Ahi, khat kahin neh ding hi na ve uvin. Hoi pen ka neh dam. Chi ga neh nge o. Ve ta. Chicken neh du chu. Na kikhia ing ko ta. Khia chai mong ni mi ka dia. Khia na chu phat sot mong mong e. Kang hong si lha kit ding lai. Neh tha chop hi nge na ipi gei sa sana. Ta o tho. Tua hile, chini kit tau te. A pi a khia vang chu a hao lheh lou e nge. Sap chu chu ma. Tua hin. Orange kati vang a na champra, tu champra hi o, eng ho hi. Jon du bai champra to orange nang hon he, kati champra se he ha chu kati. Orange sanga tui je e champra hi. Luvang pang chu hi damna hi chu. Jong ho. Thing chunga thei ka bang hi nge. Den thei vang kan ne but mo ba le chai ni nga chi kin he ta ya. Kan ne lo lo ta la. Pat cha hi le hi ha jong hi. Den sot val dia ni nga dal diu ja hi. Hi du da la ka hin mo ne ne jing ja. Ti khun ka khia doh mai mai a. Ken ne a jeng ti o, nom e. Hi guys, tan chu tante ka lel set inga. Kiteng pe kine dam ko kono kine da le sis kine da sei bon ho dei dei kine da. Chan chu tante na guys. Next video teng kimuto kit tau ta. Kiang tha tha in ka khut ni pin ei pe ta. Oh, la chan chu tai. Bye.